Сентиабр 16 1993 шықәса ашьыбжьон аԥсуаа амраҭашәарахьтәи афронт ала излагаз ажәылара алогикатә нҵәамҭахь инеиуан. Ҳаибашьцәа амраҭашәареи мрагылареи иаадырԥшуаз агәымшәареи афырхаҵареи рҿаԥхьа рышьҭахьҟа ихьамҵыр амуит, шықәсык инеиҳаны Аԥсны абжеиҳарак зымпыҵахалан итәаз ақырҭқәа. Гәымсҭатәи афронт ала ижәылоз ҳаибашьцәа Аҟәа араион ақыҭақәа рхы иақәиҭтәны, аҳҭнықалақь агәы рҽазааигәартәуан. Сентиабр 27 аҽны дара аҳәынҭқарра аиҳабыра рхыбра иакәшеит, аха уаҟа иҩназ Қырҭтәыла напхгара рхаҭарнакцәа аҩныҵра рзымгәаӷьит. Убри аан ахыбра аҟнытә аснаиперцәа ҳаибашьцәа ҭадырхон. Анаҩс иӡбан аиҳабыра рхыбра ахымцажәҵара. Сара аибашьра ахьынӡаҟоу ссолдатуп, сгенералӡам. Абарҭ сҩызцәа роуп. Бгәы ишԥаанаго, араҟа ҳангылома, наҟ иҵегь? Оо, Аԥсны ҳаҳҭахзар. Иангәырынӡа ҳамцаӡои? Абас аҩызцәа сымазар, абри еиԥш, командирцәа абарҭ реиԥш. Ари даҳшәырдыруеит, ҳаздырӡом. Ари са сҩыза иоуп. Арӡын Бака. Абарҭ аҷкәынцәа, абас ҟазҵаз, абас еибашьыз, Аԥсны рыхьӡ рҳәаратәы иҟашәҵа. Аԥсны аҳҭнықалақь ахы ианақәиҭыртә адырҩаҽны, сентиабр 28 1993 шықәса рзы Гәымсҭатәи афронт аибашьцәа амҩа иқәлеит ареспублика мраҭашәарахьтәи араионқәа рышҟа. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра.